oras shalom ma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Senin 5 Februari 2024. Imana tersurat di Zakaria sada ayat 3. Alai dokma tunasida songonodo hatani Jahoba Zebaot say mulak mahamutuahu ninna Jahoba Zebaot asa mulak ahu tuhamu ninna Jahoba Zebaot ido sahatna. Yado hita di badai taingot majo isarana uju marsikola hita molososidung PR manang pekerjaan rumah dungi di pareso gurutta molososidung gabe di uhum mahita ragam do uhuman di bahen gurutai adong na digotil manang adong na disuruh jongjong tujolo uhud diangkat patna sabariba. Ia tujuan ni uhuman non asa uduk dohita asa unang taalo disiplin ni guru. Siang songoni do nama satu bangsa Israel. Ay di uhum debata do nasida ala so disiplin mangulahon patik ni debata. Di uhum do nasida tuha buangan ala seturut disakap ni debata. Mada butuh tangan ni si pelebegu huta Jerusalem ala mangido gugu tu halak Mesir. Molo muruk manang terima sepeda bata alai yang goholong ni rohana hodo. Si paingot ni panurirang Sakariason tu bangso Israel asa unang songon opunasida naso tumada sakap ni debata. Dang dihanguluon songon bangso parhitian ni pasu-pasuna. Dihirim panurirang Sakariasodo asa mulak songon pajowon na parjolo tu opunasida si Abraham. Diparange, dipangalaho, nang diparsobbaon asa uduk tu patik ni debata. Ainunga dipatupa debata hian pada nasida tu debata asa nasida gabe bangsona jala ibana gabe debata nasida. Parsiajaran na arga do si pasingot ni si Sakariason nang tuhita. Parsiajaran di pangalaho naso gabeak naso uduk tu sakap ni debata. Pajuon dohot pamiliton tu opunasida asa unang gabi madabu nasida be mulak songon bangso si pelebegu. Ay molo hiape nasida tu habuangan asa disadari nasida borat ni uhuman ni debata. Parsiajaran ma tu sudut na mangihut asa sude aka nama satu opunasida na selaon gabi marsihohot tu padan ni debata. Atong sapala naon dipilit debata hita gabi halak na niasianna toktong mataingot mulak tu dalan hasitongan ni debata. Amin. Debata mulani hanguluan
Dijagai hodo pamatang nang totiku, saliling piak di bodomaku. Nuaing hehe maahu manupat ari na baru. Saya las-lasi mapamatakon, marti sinudang. Songoko natoktong manudangi hapor siyang namin. Sadariyon, naing mangula maahu. Asahu persiapon sa luhut akka tanggung jawab naung pinasahat mo tuahu. Mulugali ahu, todimma na mangalihon gugu. Asaboy hukasidong ulaon di bagasan na din. Sayang diat mahuida, dalan na din dia lupak. Songod dalan naung pinatuduhon ni anakmu, Yesus Kristus Tuhanku. Amen. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.